Agung Unyil. Satu tampilan dari Agung Unyil merangsang pada rangkaian yang pertama. 7 detik, 443. Kali ini masih dari lajur A. Ada sebelah utara. Masih satu tampilan yang cukup lumayan. Yobi. Namun balap biasa 7 detik 694 saudara Yobi. Kecil duduk di bangku kelas 5 SD kali ini. Menggeser posisi Agung Unyil. Di sosok Alvan Cebong yang melakukan arus balik, mampu menggeser posisi dari Agung Unyil. Alvan Cebong. Sementara kali ini kita saksikan satu tampilan juga konsentrasi dari pembalap. Tidak mengenal resiko dan tidak mengenal atau 7 pembalap. Saudara-saudara, apakah lawan keriting di sana? Keluar. Sementara masih menunggu Johan PK. Ini ada Adiga Kota Pasuruan. MPK Speed. Dunia race atau road race. Saudara sekali kembali hijrah di dunia drag bike. Hadi. Satu musuh dari MPK Speed apakah mampu menjadi yang terbaik saudara? Hadi, kamu di mana Hadi?